Azul fell-awen, atmaten tisetmatin, uɣaleɣ-d ihi s tvidyut tamaynut akken ad d-mleɣ, voilà, asnas n tseftit, une application pour la conjugaison s teqbaylit. Ihi, voilà, d acu ara nexdem? Ad nruḥ ar Play Store, ad nruḥ ar la barre de recherche, ad nnadi ɣef usnas-agi, qqaren-as amyag. Donc, ad naru amyag. Ha-t-aya amek i tmug avec s usekkil A en minuscule. Ihi, ad nruḥ ad tt-id-ntilicharjit, ad tt-id-nezdemet. Ad nraji ad id-dimari. Donc, ihi, atan zedmeɣ-d asnas-nni, amyag, ad kecmeɣ ɣur-s. Taseftit taqbaylit, la conjugaison kabyle, en kabyle plutôt, surfet-iyi. Donc, voilà, ha-t-an deg usnas-ayini, ad aruɣ amyag, un verbe, s teqbaylit, ad d-yefk la conjugaison-ines. Ad ddmeɣ, par exemple, ddem, ddem. Ha-t-aya. Ddem, ad yeddem, ad kecmeɣ ɣur-s. Déjà, ad d-yefk anamek-ines s tefransist, porter, lever, soulever, prendre. Ad d-yefk ar wina, ar les temps akkit, l'aoriste, impératif, ddem, ddmet, ddmemt. Ar urmir, ad ddmeɣ, ad teddmeḍ, ad yeddem. Voilà. Ha-t-aya akkit les temps i yellan ar teqbaylit. Donc, voilà. Bla ma ttuɣ ad rreɣ tajmilt i win i d-ixedmen, i win i iqedcen deg tseftit-ayini, Kamal Nayt Zerɛed, i ixeddmen deg l'INALCO netta akked Salim Caker. Ihi, ur tettuyet ara, ay atmaten, abonnit à la chaîne-inu. Voilà, akken ad issinen imdanen, ad issinen Leqbayel, isnasen akk i yellan, les applications i yellan au service, dédiées au service n teqbaylit. Akka ini, akken i d-nniɣ ihi, ur tettuyet ara ad tabonnim i la chaîne-inu. Akken, voilà, akken ad tennerni déjà, zuzret gar yimdukal-nwen, akken ad slen Leqbayel ɣef yisnasen akk i yellan ilmend n teqbaylit au service de la langue kabyle. Voilà, tutlayt-nneɣ d allas fell-aneɣ, d lwajeb fell-aneɣ. Voilà, ad tt-nesnerni, ad tt-nesken, ad tt-nesken i widak yebɣan ad issinen, i widak ur nesli ara. C'est comme ça, c'est comme ça qu'elle va évoluer. Tanemmirt-nwen. Ar tvidyut nniḍen.